Nej, det är så den gruppen som just Oskar, ni så Aksel Nõmmel, Joosep Suvi, Siim Suvi assisteerima spordiklubid CFC kuttidele, Daniil Kosirets, Narva spordiklubist Energia, Aina Leerberg, Investi ning starteri vide andis märku, et on alanud Eesti meistrivõistluste grupiseidus mees tuleb peagrupp, tuleb koos ja lähedetakse finisijoone poole ja selgub Eesti meister grupimedus ja kes on praegu seal aktsioonis ja näere tulemas siin sinises rektorite üle finisijoone visule tundub mulle viisnaalset järjestiku juunioride Eesti meister. Oskar Nisu, palju õnne tänase võidu puhul teist aastat järjestiku kuldmedal. No, kuidas hindad sina tänase sõidu käiku, mismoodi oli taktika valitud ja mismoodi sul, no hästi muidugi õnnestus see sprindiheitus, aga väike kommentaar tänasele võistlusele. Aitäh ja no, võistlus kulges ikka väga rahulikult, et vaadati põhimõtteliselt ainult CFC-d ja eks me vahepeal seal natuke üritasime ka, et alguses me sai oma poissi meestele ja siis mingi aeg Aksel ja lõpus üritasime ka Akseliga kahekesti nagu olukordi tekitada, aga teised väga ei olnud huvi vist võidu sõita, et meile tõmmati järge ja siis lasti jalg sirgu ja nii see terve tee kulgeski, et teised ise ei tahtunud üldse üritada, et lootsid vist kõik sprindi peale, aga ega noh, pundis meil sprinterid ei ole, nii et no selles suhtes oleks võinud vähe aktiivsem sõita olla, aga no mis teha, no meie klubil lõppes asi ikkagi lõpuks õnnelikult. No. Selge, aga kuidas oma sprindi heitus, kas klubi kutid tõmbasid sulle finisilaati või olid nii-öelda individuaalne tegija lõpplahenduses? Joosep, Suvi ja Aksel, kes on lõpus pundis, olid nemad aitsid mind, et Joosep tõmbas selle esimese väikse üles ja Aksel alates kilomeetris tõmbas mu kuni lõpuni välja, siis jah, läksin ise juba lõpplahendust tegema. No tundub niimoodi, et oled sellest raskest haigusest mononukleosist täielikult vabanud, eile tempo sõid juba, täna kuldmedal, nii et hoog ülesse minemas. Tundub jah, et vorm on tõusuteel ja vast sain õnnelikult sellest haigusest üle ja ülejäänud hooajale saab korralikult keskenduda. Selge, aitäh sulle. Kristen Kivistik, Eesti meistrivõistluste hõbemedal, grupisõidus, kriteeriumi kuldmedal. No jääd selle hõbedase aurahaga rahule või jääb midagi veel hingele kripeldama? Ei täna küll midagi hingele kripeldama jää, et finiss oli niivõrd kiir, et Oskar nagu alustas õigel ajal finissiga ja ei olnud nagu, no ülekannet seab komad piirid ja tuli see kiiruse läbi ette, sealt enam siis ei olnud võimalik välja tulla. No sinu hinnang sellele pisut passiivsele sõidule, nii nagu arutati siin treenerite nõukogus ja kohtunike kogus, mida arvad? No kindlasti jah, sõit oli nagu väga passiivne, aga noh, ma ei oskagi nagu kõik seda kommenteerida, eks suuremad tiimid, kellel rohkem sõitud, eks nemad nagu valivad minna see sõit on, et meil, kellel on siin ühe-kahe võistlaga startis, et meie nii palju ei määra seda sõidu kulgu. Selge, aga millised sõidud siis ees veel seisvas on, lähete Euroopasse ka mõnele võidusõidule juunioride koondisega? No minu teada peaks olema Euroopa meistrivõistlused, maailma meistrivõistlused ja no siis kindlasti Eesti võistlus vist on Haapsalu rattarall järgmine. Järgmine aasta oled juba Anderite 19-23-aastaste meesratturite seltskonnas. Valmisolek number 1 sellesse vanusrühma üleminekuks. Ja kindlasti, et konkurents on kindlasti väga kõva, et vaadates 93. aastal sünnid poissi Mihkel Räim ja Martin Laas, et kindlasti arenevad veel edasi ja ma arvan, et järgmine aasta on see U23 vanusüles päris tugevate killast. Aitäh sulle, Kristjan, edu!
Raimo Johanson Kalevi jalgrattakoolist. Tänane pronksmedal, pakub see rahulolu või jäi sulgi midagi hingele kripeldama? Ma olen väga rahul sellega, et põhimõtteliselt midagi on kripeldama. Kuidas see lõpplahendus nii hästi välja tuli? Haakisid kohe sinna Oskarile või Kristjanile taha ja tänu sellele või keegi oma tiimist aitas sind pronksmedalile? Kahjuks see enda tiimist väga lahti vedajat ei olnud, et sealt viimasest kurvist ise hakkasin alustama oma sprindiga ja jõudsin lõpuks siia päris ette välja. Selge, aitäh sulle Raimo ja edu järgnevaks hooaja jätkuks! Aitäh!